AESA, Arakan Rohingya Salvation Armyr General Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi sáfor uore de Cekul Hadis Moulana Mustak Ahmod sáfor uore fáñcir hókum óiye buli hoiyóre, yiántu dui din ódde diyan hólidde kilip social media agagura duñradde dekílam. Hás goríyoré aziya aññí fura koum loiré muháteb, ónora beggúne zanode héçe bútottu 2012, 2016, 2015, 2012, 2016, 2015, e tinnán salor mazé Borma hókumot, Mog Borma dini zone miliyóre añára Rohingya koumoré hondilla zulum goijjé dé, hondilla gonohottá solaiyé dé, koum hótom karwai goijjé dé, genocide goijjé dé, ónora beggúne zano. 2012, 16, 17, e tin salor mazé Rohingyar genocide goríyoré ekkuare Arkanottú háli gorí félaiyóre decóttu bair gorí di félaiyé Rohingya koumoré. Fortify right ola, human right ola, 2012 ttu loiyóre e foijjonto Bormar hókumotoré ki balgán hári faijjé. Ónora zará niki hás gorí añára Rohingya bái boin asó, decór bútore, decór baáre, duniyar agamata ze durot asó, hé durottu holome faro, gale faro, ze honó torika loiyóre, zibá niki Bangladecór Chief Advisor Doctor Yunus asé, ibáttu sual goró ónora. Aziya ónoráre aññí hoi ekkán suala sali goríbolla buliyóre hotá ókkol hoiyúm, ónora beggúne gór goríyoré fúniban, diyan dóriyoré, takid goríyoré fúniban. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Keén asó Arkan raijjór mor Rohingya zati bái boin, decór bútore, decór baáre, duniyar agamata ze durot asó, hé durot bála asó buli acá gorómor. Alhamdulillah, mui yó bála asóm, ónorar dua borote. Aziya tarík óilde 21 tarík Jun 2025. Aziya ónorar muntu bicí important kissú dorhari hotá loiré házir óiyum. Hás gorí ónorattú video zodi lamba ói zodi gileyó, fottí zone cúruttu lóti céc foijjonto saiban. Ónora zodi Rohingya ói zodi gile ar Bormar mazé genocide hái zodi gile, ónorattú zodi nizor hók nizottú loito mone hoó zodi gile, nizor right nizottú lage zodi gile, nizor maa boinaindor bodola nizottú loito mone hoó zodi gile, nizor maa boinaindor bodola Bormar Mog Bormaye miliyóre genocide goijjé, híyanor bodola loito mone hoó zodi gile, ónora hámaka cúruttu lóti céc foijjonto fúniban. Ar fúniyoré ónorar uore ekkán responsibility óibo de, duniyar agamata ze durot asé, hé durot Rohingya bái boinaindor hana zafan goríyoré ónora fottí zone hámaka video ibá share mari diyóre fottí zonoré fúnibolla cúzuk gorí diban. Duniyar mazé endilla ekkán bosón asé, ekzone bóle ek surgella mile, arekzonottú e hañçol no foribó. Zibá niki General Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi zibá asé, Arakan Rohingya Salvation Armyr General, ibá de asé nizor gór bari sári, nizor bou fuain sári, aramiyotor bissánoré sáriyoré ibáye Arkan zolok goillé goi de, cúde Rohingya koumor sukor faní fusíbolla, maa boinaindor bodola loibolla, Mog Bormaye zulum goijjé híinor bodola loibolla de, ar de asé híbaye mosjid madrasa cóhid gorí félaiyé de, híinolla de din basaibólla de, koum basaibólla buli hoiyóre aigiyé de, ibár ar honó moksud nái. Ónora beggúne zano, híbaye de asé añárálla moribólla laimmé, híbaye de asé añárálla buli hoiyóre jan dibólla laimmé, híbaye de asé añárálla buli esur giyólla laimmé, añáráttu e hañçol no foribó híballa buli hoiyóre. Híba zeén añárálla jan dibólla laimmé, añáráttu yó híballa buli hoiyóre jan dibólla lama foribó. Ónora zará niki decór bútore, decór baáre, decór agamata, duniyar agamata, ze durot asó, añára Rohingya bái boinain, ónora hé durottu Bangladecór Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus zibá asé, ibáre sual goríba de, foóila lombore sual óilde, ARSA r General Háfez Ataullah Abu Ammar Jununir ór de, zibá niki Cékul Hádis Moulana Mustak Ahámmod sáb asé, híbar óre zodi fáñcir hókum ói dóti gile, zibá niki Arkanor mazé Mog bagi e terroristor Akkem Fasamma hóraf maincór dháiyor General Tun Min Naing asé, ítar kiyólla fáñcir hókum no óiyo? Yián sual goríba foóila lombor mazé. Kiyólla fusár loile tuáñra hoibá de, onora hoibán de, zibá niki General Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi zibá asé, Commander in Chief ARSA-r, ibá de zibá niki Cékul Hádis Moulana Mustak Ahámmod sáb asé, itará de asé Bangladecór honó ekkán hóti no goré, Bangladecór zonogonor óre, Bangladecór pablikor óre, Bangladecór sorkaror óre honó ekkán hóti no goré. Yahá tok ke tará Bangladecór óre sukót de no de, yahá tok ke Mog armi e terrorist Mog ókkole zodi Bangla zobinoré zodi dohól goittó saá de óti gile, Bangladecór zonogonoré, Bangladecór pablikore, Bangladecór governmentoré zodi ottasar goittó saá de óti gile, zulum goittó saá de óti gile, ocánti goittó saá de óti gile, Bangla zobinottú tíaiyóre añára Bangladecór foikká óiyore, Bangladecór hésarttú tíaiyóre, tuáñra Mog bagi e terrorist ókkol loi héçe de táiyore larái goríyore, tuáñrare añára héçe cánti faitó no diyum, Bangla zobinoré tuáñrare dohól goittó no diyum, hén hoiyé de endilla ki asé, boyan ókkol asé. Kintu Mog bagi e terrorist zibá niki Tun Min Naing asé, itarare kiyólla fáñcir hókum no ór? Zibá niki bálai goríbo hoiyé, híbarare fáñcir hókum ódde óti gile, zibá niki Mog bagi e terrorist zibá asé, Arkan Army Tun Min Naing, itarare kiyólla fáñcir hókum no ór? Ite zasé Bangladecór zobinoré dohól goríbo hoilé héndilla rekod asé, ar Bangladecór bordaroré koros goríyore Bangladecór pablik ókkol, Bangladecór hestaniyo gerami ókkol dóri loi giyé, héndilla sabut ókkol asé, héndilla proman ókkol asé, héndilla dokument ókkol asé. Ar Bangla zobinor mazé aiyóre híte fui ókkol, híte de asé ki ókkol, nas gan ókkol gorí farer, zibá niki Abu Ammar General Ataullah, Háfez Ataullah asé, Abu Ammar Jununi, ibár de Moulana Mustak Ahámmod sáb, zibá Cékul Hádis asé, ibáre ar ibár kissú de asé commander ókkol milaire 10 zon foijjonto, zibá niki Antonio Guterres UN-or advisor, zibá niki UN-or chief advisor zibá asé, General Antonio Guterres, itarare dhakiyóre, tui Doctor Yunus de asé, itarare mocuwara dhakar buli dhakiyóre bon gorí rakkós, zibá modot goríbo ibáre bon gorí rakkós, ibáre fáñcir hókum dor hoó de endilla kissú rekod ókkol fúna zar. Kiyólla buli hoó za de, zibá niki Mog bagi er óre kiyólla fáñcir hókum no óiye, ek lombor sual. Dui lombor mazé sual goríba de, onora honnán hoitó saile, zibá niki General Háfez Ataullah Abu Ammar Jununir de, zibá niki Moulana Mustak Ahámmod sáb asé, Cékul Hádis, ibár óre zodi e dunú zonor zodi fáñcir hókum ódde gile, Bormar military general zibá niki Min Aung Hlaing asé, Min Aung Hlaing or óre kiyólla fáñcir hókum no ór? Min Aung Hlaing e 2012 salottú loiyóre 2012, 16, 17 mazé Rohingya koumoré genocide gorí, gonohottá solai, maiyafuaindóre rape goríyore, nepeton goríyore, ekkuare uttan Arkanottú háli gorí diyóre, Bangladecór mazé foóñsai di félai, dec sára, tor sára, gór sára, national ID card sára, document sára, right sára, hók sára gorí félai de. Ar hítare kiyólla fáñcir hókum no ór ítarar óre? Ar de asé híte cúdu Rohingya koumoré genocide goríyore ítattú kún no more de, híte fura Bormar mazé pablik zedúkkun asé, edúkkunor óre gonohottá ókkol solar, gura gura masum bacca mari féler, héndilla beçiye mari féler, híte de asé maiyafuaindóre rape gorér, ítarar óre kiyólla fáñcir hókum no óiyo? Yián sual dui lombor mazé. Tin lombor mazé onora sual goríba de, zibá niki hábar óre hókumot kualar, hábar óre hókumot óiye, zibá niki NUG asé, NUG mazé ziín niki minister ókkol asé, ítarar óre kiyólla fáñcir hókum no ór? Ennán óre sual goríba. Kiyá itarár hoór kiyólla fáñcor hókum noór hén hoilé, onorá hoibán de 2016-17 mazé ziín niki Ruáingga koumoré jenosaid goijjé, Ruáingga maiyafuaindóre, maa bóinaindóre rep goijjé, burá-buríre onen mela diyé, górbari zala diyé, decóttu baári gorí diyé Ruáingga koumoré, héndilla gura gura masum bacca ókkolóre zor gorá di félaiyé, hoccá hoccá maiyafuaindóre dóri loijjé, rep goijjé, héndilla zasé, ar Ruáingga koumoré gonohottá solaiyé, háñtta mariyóre, kuare fuçi masumor hom goríyoré, Ruáingga koumoré jenosaid gorí górbari hári loiyóre, ekkuare decóttu uttor Arkanottú dec háli gorí diya faiyóre, ekkuare decóttu baáir gorí di félai de, héçe fully full commitment, fully full involve accíl de, ziín niki fully full cámil accíl de, héçe fully full dohól accíl de, hondún hoói sailé, ehón ziín niki NUG mazé minister ókkol kualar itará zasé, fully full híinor mazé involve accíl, Aung San Suu Kyi lóti loiyóre, U Min lóti loiyóre, zibá niki ehón dhoóla cila asé, yayi president ite lóti loiyóre, fottí eggúa ziín niki NUG mazé minister kualar itará zasé Ruáingga koumoré jenosaid goijjíl de híbar mazé involve accíl. Zodi Arkan Rohingya Salvation Armyr general ókkolóre zodi fáñcir hókum ói gilé itarár uore, ziín niki NUG kualar minister itarár uore kiyólla fáñcir hókum nóoiyo? 3 nombor sual onorár. Yar baade onorá 4 nombor mazé sual goríba de, ziín niki Fortified Right asé, ziín niki human right óla asé organization, itará 2012ttú lóti loiyóre Mog Bormaye Ruáingga koumoré zulum gorí aiccé de, ar 2016-17 mazé Ruáingga koumoré jenosaid goijjé de, 2023, 24, 25 mazé Ruáingga koumoré zedukkún niki gonohottá ókkol sola goijjé, drum ókkol hámela goijjé, ar zasé Ruáingga koumoré decóttu baáir gorí de, Ruáingga koumor górbari zalai di félaiye, maa bóindóre loijja loijja rep goijjé, cót cót maiyafuaindóre rep goijjé, cót cót zasé gura fuaindóre onen mela diyé, ar házar házar zasé maincór górbari ókkol ki gorí félaiye, luksan gorí félaiye. Héndilla lak foijjonto Ruáingga koumoré decóttu baáir gorí diyóre Arkanoré háli gorí di félaiye, Mundu Boiston Ratidongoré, zibá niki Akhim Pasomma e Mog bagi terrorist asé itará. Ala Fortified Right ólaye 2012ttú lóti loiyóre e foijjonto no Mogoré, no Mog bagiré, no Bormar hókumotoré, no Min Aung Hlaingoré, no NUG soladde zasé minister ókkolóre, no zasé NLD zasé Aung San Suu Kyi tararé honikóttu action loi no fare, ar honikór balgán hári no fare, ar honikór uore fáñcir hókum gorí no fare. Cúde Fortified Right óla de, ziín niki human right óla ziín asé, insánor hókolla ham gorór bóli hoi rong sáñzai diyé, itará Ruáingga koumor uore niki fit bai fare de, ennán zasé ki goríba? Onorá lekí faro, gale faro, hotáye faro, zubane faro, ennán sual goríba, zetará niki fit norom faiyé, hítarár uore fit baad de niki, ar Ruáingga koumoré onorá ki faiyó de, Bangladecór zibá niki Chief Advisor Doctor Yunus asé, ibáre de, ar Fortified Right óla ziín asé, ar human right óla ziín asé, iínoré onorá sual ennán goríba. Ar ICJ, ICC, International Criminal Court, International Criminal Court, International Court of Justice, OIC, héndilla Security Council, héndilla United Nation, héndilla America, héndilla UK, héndilla European Union, ziín niki dhoóñr dhoóñr powerful óla asé, itará 2016, 17, 2012, héndilla 1942 lóti loiyóre bar bar Ruáingga koum ókkolóttu refugee ówa forer Bangladecót, héndilla India, héndilla Indonesia, héndilla Thailand, duniyar agamata za foredde, ar Ruáingga koumoré engori gonohottá solaiye de, engori genocide goijjé de, cúde social media mazé aiyóre lekáleki goríyore, meeting goríyore, cúde OIC r meeting, Kabakolo Sammar meeting, héndilla Security Council or meeting, héndilla ICJ r meeting, ICC r meeting, baade Genocide Convention, héndilla Genocide Article dhoilla bodhoilla Ki ókkol bahana ókkol gorí gorí duniyar muúntu engorí gorí miting ókkol goijjíl de, fortified óla, himarat ólaye ki balganda asé, Arkan Armyre hári faijjé, ki balganda asé, Bormar hókumotoré hári faijjé, ki balgan NLD re hári faijjé, ki balganda asé, NUG re hári faijjé. Cúde Rohingya koumor kiyólla engorí ottacár gorér, Rohingya koumoré zulum goijjé, Rohingya koumoré genocide goijjé de yíanolla bóliyoré, Rohingya koumor bútottu hókolla bóliyoré, nizor maa boinaindor bodola loibolla, nizor dase right loibolla, nizor right ore bondó gorí rakí félai de, nizor mosjid madrasa cóhid gorí félai de, nizor Rohingya koumor Arkan zobinor dase kobza gorí félai de, Mog Bormaye inor bodolalla bóliyoré, self defense goríbolla bóliyoré, Rohingya koumor bútottu ziín niki mujahéd uiththé, cúde mujahéd híinoré niki fit bái faro de, ennán sual goríba. Ekor ore ek, ekor fore ek, ekor fore ek. Eggúa no eggúa dase tuáñra añárar general ókkolore, añárar leader ókkolore, Mastor Mohibullah lóti loiyóre, zetukkún niki añárar leader ókkolore gono giya gorí felor, onora dase ekzonor fore ekzon dase onora bondó gorí felor, ar dase ekzonor fore ekzon hóti gorí felor. Añára tuáñrare Bangladecor hás gorí Daktor Yunusore fusár goríban de, onora sual goríba de, añára Bangladecor ki hótigan goijjí de, ar dase zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army asé, ARSA asé, itarar ziín niki general ókkol asé, zibá niki Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi lóti loiyóre, zibá niki Maulana Sheikul Hadis Maulana Mustak Ahmod lóti loiyóre, zetukkún niki general ókkol asé, itara Bangladecor ki hótigan goijjé de, Daktor Yunusor ki hóti goijjé de, Bangladecor zonogonor ki hóti goijjé de, Bangladecor zobinor mazé ki hótigan goijjé de, ennán añára esposto bábe fura koume, fura Rohingya koume, ziín niki genocide háiya koum, iíne dase ziín niki duniyar duk hoctore dase bordac gorí aiyér, sofor gorí aiyér, iín beggíne añára Bangladecor zibá niki Daktor Muhammod Yunus asé, Chief Advisor, ibáttu añára zainto sair bóli hoiyóre fottí ekzone sual asali gorón. Onora fottí ekzonottú responsibility ennán, onorattú fura daitto, uite en hoór, ite en hoór, híinore añára nosaiyum, híinore care nogoríyore, añára fottí ekzonottú dase sual asali goríbar añárattú ki asé, zimma asé. Kiyólla añára Rohingya, añára genocide háiyi, fottí ekzone dase eçé genocide háiyore aiccé de, aijja ite en hoibó, uite en hoibó, uite añáre maribó, ite dóribó, ite dase añáre boycott goríbó, iín honókkanore onora forba nogoríba, onora honókkanore guwar nogoríba, onora honókkanore tákir nogoríyore, onora cúde nizor hókolla bóliyoré onora abas ókkol tulíyoré Bangladecor Chief Advisor Daktor Muhammod Yunusottú sual goró. Onora buzí faijjó bóli acá gorí, mor hotá lamba ói zargói. Aijja aññí eddúror mazé rakí dir, onora beggínoré cúkuriya, etukkún onora diyan dóriyoré añár hotáre fúinnon de híyanolla bóliyoré. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora beggín bála táikkon, susto táikkon.